Olá, telespetadores, benvindu mai iha programa Mundu ho Tetun. Iha edisaun ne'e, ami sei oferese ba ita-boot sira informasoens importante kona-ba mundu ne'ebé akontese durante semana ida-ne'e. Ita ho primeira notísia. Líder Sudaun husu ba eis-partidu polítiku atu unifika forsa armada hodi asegura tratadu pás ne'ebé governu ho opozisaun asina ona iha tinan kotuk. Konteúdu akordu pás Sudaun Sul hateten katak, eis-partidu ne'ebé ativu iha funu presiza unifika forsa armada antes forsa governu unidade ne'ebé sei iha prazu fulan 3 no sei lori tempu naruk atu atinje ida-ne'e. Antigu grupu polítiku no armadu rivál Sudaun Sul sei iha tempu fulan 3 hodi unifika forsa armada liuhusi termu akordu pás iha nasaun ne'e. Antes ne'e iha fulan Setembru tinan kotuk, Prezidente Sudaun Sul, Salva Kiir, hamutuk ho nia adversáriu prinsipál ne'ebé asume kargu nu'udar vise-prezidente Sudaun Sul, asina ona akordu pás iha Addis Ababa, kapitál Etiópia, hodi minimiza funu sivíl iha nasaun ne'e. Grupu prinsipál opozisaun Sudaun Sul satisfás ho pasu pozitivu ne'ebé liuhusi faze unifikasaun forsa, hafoin parseiru pás konkorda unanimemente hodi estabelese fatin akantamentu 25 ba parte hotu ne'ebé envolve iha konflitu. When we finish graduation, when we finish putting them in the cantonment side, Bainhira ita termina hodi koloka sira iha fatin akantamentu, sira sei lori ba sentru treinamentu unifikada ne'ebé sei estabelese. Hafoin ne'e, sira sei gradua no hetan servisu. Then from there, they will be graduated and deployed. Nune'e mós, tuir analista polítiku Sudaun Sul tau konfiansa ba akordu pás refere. Implement the agreement. So, Iha vontade polítika hodi implementa akordu ne'e, Doutór Riek sei mai, no mós líder opozisaun sira mós sei mai. Ha'u optimista kona-ba akordu pás ne'e, maske sei eziste dezafiu balun, hanesan dezafiu There are finansiamentu. Challenges, if I told you, the challenge of the funding. Parte husi akordu pás ne'e hateten, menus fundu ne'e signifika katak governu la iha kapasidade atu selu reforma servisu seguransa, ne'ebé rezulta ema rihun resin halai soe hela sira-nia uma tanba konflitu. Misaun ONU iha Sudaun Sul hateten, ema rihun 190 abandona sira-nia rain rasik no barak mak sei hela iha kompleksu ne'ebé espalla iha rai-laran. Barak mak deside lakohi fila ba uma tanba ta'uk akontese tan konflitu foun. Governu Sudaun Sul hateten, sei tenta halo esforsu oioin hodi restaura fali pás iha nasaun ne'e tanba tempu naruk, inklui taka mós sentru refujiadu. I want to encourage them that the government with our partners, we are serious, that we have to ensure that Ha'u hakarak enkoraja sira katak governu hamutuk parseiru, ami sei sériu atu garante katak imi sei fila ba uma. Maibé bá ho voluntáriu la iha no ami la obriga imi. But it's voluntary, none of us is forcing them. Governu Sudaun Sul mós hateten katak kapitál Juba sei halibur refujiadu internál rihun resin ne'ebé la hela iha kuartél jerál ONU, no maioria ema hirak ne'e hakarak atu fila ba sira-nia uma. Uniaun Afrikana realiza simeira ba dala 32 hodi diskute kona-ba deslokamentu forsada no seguransa iha kontinente Áfrika. Kúpula Uniaun Afrikana ba dala 32 hahú iha loron 10 fulan Fevereiru tinan ne'e hodi diskute kona-ba kestaun seguransa, solidariedade no deslokamentu forsadu ne'ebé sai hanesan pontu xave iha diskusaun ne'e. Prezidente Uniaun Afrikana, Moussa Faki, iha nia intervensaun hateten, sei destaka esforsu hodi luta kontra terrorizmu iha rejiaun Sahel no Lagoa Chade. Nia afirma katak liuhusi esforsu atuál, seguransa sei kontinua hanesan preokupasaun séria, tanba ne'e ezije solidariedade hodi rezolve kestaun ne'e. La lutte contre le terrorisme au Sahel et dans le bassin du lac. Luta kontra terrorizmu iha Sahel no Lagoa Chade kontinua sai fonte preokupasaun ida mai ami, no liuhusi esforsu notavel hotu ne'ebé realiza, situasaun nasaun no rejiaun sira kontinua sai grave liu no apela onda solidariedade foun ida. Région, la situation y reste très grave. Elle appelle un nouvel élan de solidarité. Aleinde ne'e, Sekretáriu-Jerál Nasoins Unidas, António Guterres hateten, metade husi populasaun Áfrika barak mak refujia no desloka ba nasaun seluk tanba kestaun funu no seluk tan. Sekretáriu-Jerál ONU ne'e agradese ba líder kontinente Áfrika ne'ebé loke sira-nia fronteira ba sidadaun ne'ebé halai husi konflitu. In the search for durable solutions to forced displacement, the world and indeed I personally Buka solusaun ne'ebé eziste iha longu prazu hodi desloka forsadu ba mundu, no ha'u pesoalmente kontinua inspira husi lideransa afrikana, husi vizaun afrikana no iha kompaixaun afrikana, liuhusi dezafiu sosiál, ekonómiku no seguransa kontinente. Governu sidadaun Áfrika mantein fronteira odamatan no fuan nakloke ba millaun nesesidade, no infelizmente ezemplu ne'e la mai tan iha fatin hotu. Infelizmente jenerosidade la'ós proporsionál ho rikeza. Followed everywhere. Unfortunately, generosity is not proportional to wealth. Iha reuniaun ne'e, membru eleje Prezidente Ejitu Abdel Fattah al-Sisi nu'udar Prezidente foun Uniaun Afrikana, hodi troka fali Prezidente Ruanda Paul Kagame, ne'ebé lidera bloku ne'e durante tinan ida. Uniaun Afrikana dezignada iha tinan 2019, tinan ne'ebé refujiadu sira fila fali no desloka internu, no kestaun deslokamentu forsada provavelmente sei kontinua sai tema sentrál iha kúpula durante loron rua nia laran. Eis-rainha beleza Costa Rica akuza laureadu Nobel da Paz Costa Rica, Oscar Arias, komete abuzu seksuál. Yasmin Morales, eis-rainha beleza Costa Rica, aprezenta keixa formál kontra eis-prezidente Costa Rica, Oscar Arias, komete aktu violénsia seksualmente kontra nia iha tinan 2015. Relasiona ho keixa ne'e, halo feto hotu iha nasaun ne'e sai ba estrada públiku hodi halo protestu kontra estadista famozu ne'e. Eis-vensedora konkursu beleza ne'e informa katak Arias halo asédiu seksuál ba nia iha São José. En el momento que había que abrir la puerta, él se atravesó en la puerta. Ha'u hakat ba odamatan ne'ebé nakloke hela. Nia korta ha'u iha odamatan oin, tanba ha'u aas liu nia. Nia kaer ha'u-nia ulun hodi dulas ha'u. Ha'u hakru'uk no nia kaer metin ha'u-nia ulun. Nia dada ha'u aperta besik nia. Ha'u kontra nia tanba besik malu loos. Entaun nia lamas ha'u-nia hirus-matan. Ha'u levanta ida-ne'e tanba buka justisa. Ha'u sente katak tempu muda an loos, hanesan tinan 2015 to'o ohin tinan 2019. Buat hotu ema rona hotu ona, no ami hakarak hapara maxismu uitoan-uitoan. Tanba saida, tanba akontese buat hanesan ne'e, feto ne'e sempre hetan akuzasaun. Poco a poco con lo que es el machismo, porque siempre cuando ocurre una cosa de estas, a quien se acusa es a la mujer. Iha sorin seluk, ativista antinukleár Alessandra Arce nu'udar feto dahuluk ne'ebé aprezenta alegasaun ho konduta seksuál kontra eis-prezidente Oscar Arias ne'ebé sai manán-na'in ba Prémiu Nobel da Paz, liuhusi nia papél kona-ba negosiasaun ho Amérika Sentrál. Maske hetan akuzasaun, Arias liuhusi nia advogadu nega kazu refere. Gloriana Valadares, nu'udar advogada ne'ebé reprezenta Arias, simu ona kópia husi keixa daruak hafoin nia hatene kona-ba kazu ne'e liuhusi mídia. Valadares hateten katak Arias ho idade 78 respeitu ba prosesu ne'e, tanba ne'e rejeita atu fó komentáriu. Aleinde ne'e, Ministériu Públiku Costa Rica konfirma no simu ona keixa abuzu seksuál foun kontra Arias ne'ebé konfirma katak keixa foun ne'e sei aumenta tan ba investigasaun ne'ebé antes ne'e halo ona kontra Arias. Diretór Festivál Sinema Berlin promete sei promove igualdade jéneru iha festivál no indústria sinematográfika. Atu envolve igualdade jéneru iha indústria sinematográfika, iha inísiu semana ne'e, diretór Festivál Sinema Berlin, Dieter Kosslick, asina promesa ida husi organizasaun feto iha sinema no televizaun. Tuir produtór filme The Terminator, Aliens no The Walking Dead katak, iha festivál filme tinan ne'e, iha filme 17 ne'ebé sei kompete hodi hadau malu prémiu Golden no Silver Bears. maibé nia rekoñese katak sei iha servisu balun ne'ebé presiza halo di'ak liután. Well, the pledge is to reach gender equality in film festivals and Festivál Berlin realidade di'ak duké ita hatete Veneza ou Cannes. Ha'u sente katak tinan ne'e kompetisaun ba filme ne'e, porsentu 40 dirijida husi feto sira, klaru hanesan produtór. Ha'u gosta loos haree rekoñesimentu la'ós diretór de'it, maibé produtór no eskritór, istória feminina no mós feto sira iha kámera okos. Hanesan buat ne'ebé fó pontu di'ak. Dala ruma ita moe atu halo buat ne'ebé loos. Ha'u la fiar katak buat ne'ebé atu di'ak loos hanesan ne'e. Tanba inisiativa ne'e enkoraja tebes ema no tanba ne'e hanesan únika buat ida ne'ebé mundu tomak entende ho rezultadu ikus. Se ita-boot iha filme ho jéneru oioin, ne'e sei iha porsentu 10 baratu liu. Ne'e hanesan buat ne'ebé ema hotu bele komprende. Encouraging people, because the one thing that everyone understands is the bottom line. Asina kompromisu entre parte rua ne'e organiza husi Women in Film and Television, hodi selebra aniversáriu Sinema Berlin ba dala 69. Serimónia ne'e hetan partisipasaun husi sineasta sira. Papa Francisco sei asina desizaun ida hodi demite Kardeál Theodor McCarrick tanba deskonfia halo abuzu seksuál. Iha inísiu semana ne'e, tuir fontes husi Vatikanu katak, autoridade Vatikanu sei deside destinu eis-kardeál norte-amerikanu Theodore McCarrick, ne'ebé akuzadu abuzu seksuál. Ha'u optimista tebes, agora ami iha dalan ne'ebé loos. No ha'u hanoin katak ami iha buat ne'ebé bele garante ba ami-nia pesoál iha Estadus Unidus Amérika, katak ami kontrola hela ida-ne'e. Ida-ne'e sei la akontese tan. Santu Padre iha tempu ne'ebá, João Paulo II, maravillozu tebes. Santu Padre esplika klaru katak ida-ne'e importante ba nia no ba ita hotu. Iha fulan Jullu, McCarrick ho idade 88, sai preladu katóliku dahuluk kuaze tinan 100 ne'ebé lakon nia títulu hanesan kardeál. Alegasaun kontra McCarrick mai husi dékada hirak liubá, bainhira nia sai ba ierarkia Igreja Estadus Unidus Amérika. Hahú agora, kualkér sé de'it mak hetan ka iha problema hanesan ne'e, no akuzadu ho kredivelmente, ida-ne'e sei labele hala'o tan servisu iha Estadus Unidus Amérika. Ida-ne'e klaru husi saida mak hato'o husi Santu Padre. McCarrick responde publikamente katak ida-ne'e hanesan alegasaun de'it no la iha lembransa absolutamente kona-ba kazu abuzu seksuál hasoru labarik mane ida ho idade 16 iha tinan 50 liubá. Aleinde ne'e, nia la responde publikamente akuzasaun separada husi padre barak no eis-saserdote sira ne'ebé manifesta alegasaun ne'ebé nia uza nia autoridade hodi obriga sira ba toba ho nia, bainhira sira sei adultu seminarista ne'ebé estuda atu sai saserdósiu. Fontes Vatikanu ne'e informa ba Reuters iha fulan kotuk katak, McCarrick kuaze sertamente sei demite husi saserdósiu, saida mak nia halo konsidera nu'udar personajen katóliku romanu ne'ebé ezonera iha tempu modernu. Tuir informasaun husi fontes Vatikanu na'in-tolu ba Reuters katak, Papa Francisco sei asina kualkér desizaun demisaun, tantu kazu McCarrick, antes xefe Igreja Katólika, halo reuniaun iha Vatikanu, loron 21 to'o loron 24 fulan ne'e, hodi diskute kona-ba krize globál no abuzu seksuál ne'ebé akontese iha Igreja. Prezidente Estadus Unidus Amérika, Donald Trump, promete sei harii muru iha fronteira ho Méxiku. Liuhusi enkontru ne'ebé hala'o iha El Paso, Texas, Trump kontinua ho presaun hodi promete katak sei harii nafatin muru iha fronteira ho Méxiku. And there's no place better to talk about border security, whether they like it or not. La iha fatin ne'ebé di'ak liu kona-ba seguransa iha fronteira. Sira gosta ka lae, tanba ha'u rona ona buat barak. Muru ne'e sei la halo diferensa. Ita-boot hatene ida ne'ebé mak halo diferensa, iha ne'e duni iha El Paso. Bill that forces the mass release. Trump mós reaje ba notísia ne'ebé hateten membru Parlamentu Washington iha ona akordu tentativa hodi evita paralizasaun foun, liuliu kona-ba limitasaun fronteira, tanba akordu ne'e presiza mediasaun. They'll say, Beto O'Rourke. That's his last name, right? O'Rourke? Ami provavelmente iha notísia di'ak, maibé sé mak hatene, saida mak hatene? Ami prepara hela palku pesoál. Imi hatene nia naran saida? Hanaran katak ita halo hela palku, arruma hela meza, ami halo hela buat ne'ebé ita halo. Muru sei konstrui, sei kontinua halo. Hamutuk ho ema orgullozu, inkrivel, no estadu boot Texas. Mai ita hariku Amérika fila fali, halo Amérika sai forte, seguransa no boot fila fali. And we will make America great. Trump sei halo vizita kubu Demókrata iha área El Paso, Texas, ne'ebé maioria republikanu hodi hakotu problema migrasaun ne'ebé Trump ezije hodi harii muru iha fronteira. Vise-Prezidente Partidu Sosialista Venezuela rejeita simu ajuda umanitária husi Estadus Unidus Amérika, tanba deskonfia apoiu ne'e hanesan tentativa golpe hodi hadau podér. Vise-Prezidente Partidu Sosialista Venezuela, Diosdado Cabello hateten, ajuda umanitária husi Estadus Unidus Amérika ba Venezuela hanesan estratéjia ida husi Estadus Unidus atu harahun governu Venezuela ne'ebé lidera husi Prezidente Nicolás Maduro. Mañana tienen montado un show, tengan cuidado mañana. Mañana tienen montado un show. Opozisaun sira-ne'e monta hela senáriu ida, kuidadu ho aban-bainrua. Sira monta hela senáriu no sira bele halo buat falsu pozitivu. Sira la gosta pás, sira hakarak violénsia, hakarak raan lakohi pás iha nasaun. Opozisaun sira ameasa ita iha loron hirak liubá, ho tema ajuda umanitária, la'ós ajuda ka la'ós umanitária. Tanba sá? Tanba ajuda ne'e hanesan termu ida ba ema ne'ebé realmente presiza. Ne'e implika solidariedade hotu. Ajuda ne'e la implika interese segundu ka terseiru ida. Apenas solidariedade. Implica la solidaridad ante todo. No implica un interés, un segundo o un tercer interés. Solo la solidaridad. Le he dirigido una carta. Opozisaun aproveita ajuda umanitária ne'e hanesan pontu krítiku ida hodi luta kontra Maduro. Opozisaun Venezuela halo hela esforsu hodi koordena ho empreza, organizasaun internasionál no nasaun osidentál hodi fó ajuda ba Venezuela, tanba populasaun barak mak sofre desnutrisaun no kada loron moras kontinua, tanba la iha ai-moruk impaktu husi krize ekonómika ne'ebé nasaun ne'e enfrenta. Iraun prontu koopera ho governu no militár Líbanu hodi garante forsa seguransa aérea ne'ebé forte atu nune'e bele luta kontra Israel. Lia hirak ne'e hato'o husi Ministru Negósiu Estranjeiru Líbanu, Mohammad Javad Zarif, bainhira hasoru malu ho altu funsionáriu Líbanu, inklui Prezidente Michel Aoun, Primeiru-Ministru Saad al-Hariri, no mós líder Hezbollah, Sayyed Hassan Nasrallah, iha Beirut, kapitál Líbanu. Hafoin hasoru malu, Zarif realiza konferénsia imprensa koletiva ho nia omólogu Gebran Bassil, promete katak Iraun kompletamente prontu koopera ho governu no ezérsitu Líbanu iha área oioin. ما در هر حوزه‌ای که دولت و ارتش لبنان Ha'u hakarak aseita ho Repúblika Islámika husi Iraun ne'ebé prontu ona hodi koopera hamutuk ho governu Líbanu no nia ezérsitu prontu atu servisu iha área ne'ebé de'it. Líbanu parese hetan vantajen no vitál bainhira halo kooperasaun ho Iraun, no ida-ne'e sei akontese. Iraun sei estuda posibilidade ba área hotu, molok foti desizaun tuir buat ne'ebé iha. بررسی کنیم و در صورت امکانمون چنین همکاری رو ارائه بدیم. Diplomata Iraun ne'e afirma katak liuhusi kooperasaun ne'e sei fó vantajen ba Líbanu, tanba Iraun konsidera nu'udar aliadu prinsipál ne'ebé ativu hodi fó apoiu ba grupu xiita Líbanu Hezbollah. Iha semana kotuk, líder Hezbollah hateten katak sira prontu atu garante sistema defeza aérea ezérsitu Líbanu sai forsa ne'ebé forte iha rejiaun ne'e hodi luta kontra aviaun funu Israel. Primeiru-Ministru Israel hateten Iraun sei simu konsekuénsia bainhira tenta halo ameasa ba Israel. Primeiru-Ministru Israel, Benjamin Netanyahu, halo deklarasaun ofisiál hodi responde ba ameasa ne'ebé hato'o husi vise-xefe Guarda Revolusionária Iraun, Asuntus Polítikus, Ayatollah Javani, ne'ebé hateten katak Iraun sei harahun territóriu Israel bainhira Estadus Unidus halo atake militár ba Iraun. אני לא מתעלם מהאיומים של המשטר האיראני. Ha'u la ignora ameasa ne'ebé halo husi rejime Iraun, maibé ha'u mós la impresionadu ho sira. Rejime ne'e komete erru boot, bainhira tenta harahun Tel Aviv no Haifa, maibé sira la susesu. Ida-ne'e signifika katak sira selebra revolusaun ba dala ikus, sira tenke hanoin didi'ak ida-ne'e. לא יצליח להם. אבל זה יהיה יום המהפכה האחרון שהם יחגגו. Iha segunda-feira semana ne'e, Iraun selebra aniversáriu revolusaun ba dala 40, no halo espozisaun ba mísil balístiku hodi dezafia podér militár Estadus Unidus. Iha komemorasaun ne'e, vise-xefe Guarda Revolusionáriu Iraun hateten, Estadus Unidus la brani atu tiru bala musan ida ba Iraun, maske Estadus Unidus iha sistema defensiva militár ne'ebé adekuadu. Líder Iraun ne'e mós hateten, bainhira Estadus Unidus halo atake ba Iraun, no Iraun sei responde hodi harahun territóriu Israel. Jornalista ida husi Rádiu Méxiku mate tanba hetan tiru husi grupu deskoñesidu. Tuir informasaun ne'ebé hato'o husi autoridade Méxiku katak, lokutór rádiu ida iha estadus Tabasco Costa no Golfu Méxiku mate tanba hetan tiru husi ema deskoñesidu. Entretantu, komunikadu ida husi Gabinete Promotór Estadu Tabasco hateten, jornalista Jesus Eugenio Ramos mate iha sábadu fim de semana ne'e iha Ospitál Sidade Emiliano Zapata. Nune'e mós tuir publikasaun husi média Tabasco Today hateten, Ramos ne'ebé servisu iha estasaun rádiu lokál no baibain lori programa notísia Nossa Região Hoje, mate bainhira matabixu hela iha otél ne'ebé besik ho nia servisu fatin. Jornalista iha nasaun ne'e sente triste bainhira asasinatu ne'e afeta ba liberdade espresaun iha Méxiku. Lo que le sucede no es un balazo a Chuchín, es un balazo a la libertad de expresión. Ohin loron ne'e liberdade hetan risku iha ami-nia nasaun doben Méxiku. Ida-ne'e la'ós bala musan husi Kuksin, maibé ba liberdade espresaun ne'ebé mak akontese iha Méxiku nia fuan. Es al corazón de México, a todo lo que ha venido sucediendo. Relasiona ho kazu ne'e, Governadór Estadu Tabasco, Adán Augusto López lamenta ho asasinatu hasoru repórter refere, tanba ne'e nia promete sei halo investigasaun ba kazu ne'e. Kazu ne'e sai hanesan asasinatu ba dala tolu hasoru jornalista, hafoin Prezidente Andrés Manuel López Obrador asume kargu ne'e iha loron 1 fulan Dezembru tinan kotuk. Asasinatu iha Méxiku aumenta ba balu ida tolu, no iha tinan kotuk hamate ema 33,000, hafoin kampaña ne'ebé lidera husi militár hodi luta kontra tráfiku droga. Jornalista lokál iha nasaun ne'e sai vítima ba violénsia, tanba ne'e Komité Protesaun Jornalista klasifika Méxiku nu'udar nasaun ne'ebé perigozu ba traballadór média. Aleinde ne'e, artigu 19 ne'ebé defende liberdade espresaun no asesu informasaun dokumentál katak, dezde tinan 2000, asasinatu hasoru jornalista Méxiku hamutuk ema 122. Ema na'in neen mate no uma 1800 hetan estragus hafoin akontese udan boot iha norte Chile. Tuir informasaun husi autoridade Chile hateten, udan boot ne'ebé akontese iha norte Chile hamate ona ema na'in neen no uma 1800 hetan estragus. Informasaun seluk ne'ebé hato'o husi Eskritóriu Emerjénsia Nasionál, Ministériu Interiór Chile haktuir katak, agora daudaun sira evakua ona komunidade lokál hamutuk 282 ne'ebé hela iha Arica, Parinacota, Antofagasta no Tarapacá ba fatin seguru. Kauza husi udan boot ne'e harahun uma 173 iha uma 127 hetan estragus boot no uma 1546 estragus natoon, inklui izola mós aldeia balun. Relasiona ho udan boot ne'e, Eskritóriu Emerjénsia Nasionál Chile alerta vermellu ba komunidade atu antesipa situasaun perigu ne'ebé tuir previzaun katak iha posibilidade sei akontese iha rejiaun ne'e. Entretantu, iha fim de semana ne'e, Prezidente Chile Sebastián Piñera halo ona vizita ba sidade Quito. Hafoin ne'e kontinua ba San Pedro Atacama, fatin rua ne'ebé afetada ba inundasaun ne'e. Xefe Estadu ne'e kontinua halo vizita ba fatin estragus to'o loron domingu, hodi haree diretamente situasaun iha terrenu. Populasaun Venezuela ezije ba Prezidente Nicolás Maduro labele blokeia dalan no atu autoriza simu apoiu umanitária tama ba Venezuela. Pasajen ponte fronteira Tiendista entre Kolómbia ho Venezuela blokeia husi tanke kombustivel no iha parte súl ponte internasionál Simón Bolívar entre nasaun viziñu rua taka ho kontentór ne'ebé nakonu ho sasán, tanba ne'e povu Venezuela husu ba Nicolás Maduro atu loke fronteira rua ne'e. Relasiona ho blokeiu ne'e, grupu Venezuela hamutuk iha ponte Simón Bolívar, Kolómbia nia sorin, ezije ba Prezidente Venezuela Nicolás Maduro atu autoriza apoiu umanitáriu husi estranjeiru bele tama ba nasaun Venezuela. Le digo, por favor, que se ponga la mano en el corazón por todos nosotros. Ha'u husu ba Nicolás Maduro atu korresponde, hodi tau nia liman ba nia fuan, loke laran mai ami hotu. Ajuda ne'e la'ós ba ita-boot maibé mai ami. No ami presiza ita-boot entende no iha fuan hodi hanoin, Señór Prezidente, ho respeitu boot, Venezuela presiza ajuda. Ami presiza ajuda. Venezuela ayuda, necesitamos una ayuda. Apoiu umanitáriu husi Estadus Unidus Amérika hamutuk ona iha Cúcuta, iha fronteira Kolómbia, maibé to'o oras ne'e governu Venezuela la autoriza ajuda hirak ne'e tama ba Venezuela. Ema na'in-rua mate no na'in ida kanek hafoin elikópteru xoke kamioneta ida iha sidade São Paulo, Brazíl. Asidente ne'e akontese iha estrada públiku São Paulo, Brazíl, bainhira elikópteru kór kinur xoke kamioneta ne'ebé tula hela kontentór. Tuir informasaun husi sasin lokál José da Silva katak, hafoin asidente ne'e aviaun ne'e rebenta no ahi han-mutuk. Foi, ainda viu que quando ele bateu, já foi logo explodindo. Os pedaços caindo para um lado e para o outro, já foi pegando fogo logo. Aí os corpos no chão lá, os polícias chegaram. Aí logo uns 15 minutos chegou os bombeiros. Tuir informasaun husi média lokál katak asidente ne'e akontese iha tuku 12 meiudia oras lokál, tanba elikópteru lakon kontrola hodi xoke kamioneta refere. Asidente tráfegu ne'e hamate mós Ricardo Boechat, jornalista proeminente Brazíl. Jornalista televizaun Ricardo nu'udar figura di'ak no koñesidu iha Brazíl, tanba aprezentadór ba programa notísia iha Média Globo Brazíl. Hafoin asidente ne'e, ekipa bombeiru no polísia to'o kedas iha fatin akontesimentu hodi observa no dada liña polísia. Motivu husi akontesimentu ne'e to'o ohin loron seidauk hatene, maibé tuir média lokál katak elikópteru lakon kontrola no la konsege semo. Auditór Jerál Venezuela akuza líder opozisaun Juan Guaidó simu osan husi nasaun estranjeiru. Auditór Jerál Venezuela akuza líder opozisaun Juan Guaidó finansia husi nasaun estranjeira iha momentu ne'ebé Maduro intensifika nia krítika kontra polítika Estadus Unidus kona-ba problema interna Venezuela. Considerando que el ciudadano Juan Gerardo Antonio Guaidó Márquez, titular de la cédula de identidad 16726086, presuntamente. Fó atensaun katak sidadaun João Gerardo Antonio Guaidó Márquez ho númeru kartaun 1672608 subar ka falsifika dadus iha nia deklarasaun jurada kona-ba nia bens. Segundu, nia simu osan husi fontes internasionál no nasionál la iha justifikasaun ruma. Iha Konstituisaun no podér lokál ne'ebé define ona katak nu'udar Auditór Jerál Repúblika Bolivariana Venezuela, ha'u hahú orden ativu ida ba sidadaun João Gerardo Antonio Guaidó Márquez ho númeru identidade 1676086, bazeia ba konformidade dispozisaun lei kona-ba Auditorias Jerál Repúblika Nasionál de Kontrolu Fiskál, ne'ebé dekretadu hanesan pezu no forsa lei kontra korrupsaun. De control fiscal y del decreto con rango, valor y fuerza de ley contra la corrupción. Antes ne'e, Prokuradór Jerál Venezuela husu halo investigasaun preliminár kontra João Guaidó relasiona ho konflitu ne'ebé akontese iha Venezuela dezde loron 22 fulan Janeiru tinan ne'e. João Guaidó nu'udar membru lejizladór ne'ebé lidera Asembleia Nasionál Venezuela iha imunidade investigasaun kriminál, tanba ne'e Tribunál Superiór mak iha kompeténsia hodi hamoos imunidade ne'e. Estadus Unidus Amérika hamutuk ho nasaun kuaze 40 rekoñese líder opozisaun João Guaidó nu'udar líder lejítimu no akuza prezidente eskerdista Nicolás Maduro hadau podér. Relasiona ho konflitu ne'e, administrasaun prezidente Estadus Unidus, Donald Trump, hamosu sansaun kontra petrolífera estatál Venezuela. Maibé, Maduro hateten líder opozisaun João Guaidó tenta halo golpe kontra nia, tanba simu orden husi Estadus Unidus. Austrália asina kontratu dolar biliaun 30 resin ho Grupu Navál Fransa, hodi konstrui ró submarinu foun 12. We did it. We did it. Okay. Austrália asina kontratu produsaun ho Grupu Navál Fransa, hodi konstrui armada submarinu foun 12 ho valór dolar biliaun 35.5. Asina kontratu ne'e akontese hafoin disputa durante tinan rua ne'ebé koloka dúvida ba nasaun rua, liuliu iha divizaun mais lukrativu iha mundu oferta defeza. The signing today of the Strategic Partnership Agreement to deliver these submarines. Asinatura ohin husi akordu parseria estratéjika hodi entrega submarinu destaka longu ne'e, no parseria estratéjika entre Austrália ho Fransa. Espíritu kooperasaun defeza ida no kolaborasaun entre ita-nia nasaun remonta funu mundiál daruak, maibé programa foun ne'e lori profundidade foun ida ba parseria ne'e. Liuhusi meiu programa ida husi dékada barak atu konstrui no sustenta submarinu ne'e iha Austrália. Through a multi-decade program to build and sustain these submarines in Australia. Iha fatin hanesan, Ministra Forsa Armada Fransa hateten, nasaun rua presiza atu tau konfiansa ba malu hodi kompartilla kapasidade no estratéjika ne'ebé besik liu ho núkleu soberania. It takes a lot of confidence for Australia. Presiza iha konfiansa barak ba Austrália aposta iha Fransa. No konfiansa barak mós atu Fransa kompartilla ho Austrália nia kapasidade ne'ebé besik liu ho ita-nia núkleu soberania, inklui ita-nia estratéjika autónoma no rezultadu husi investimentu boot durante dékada naruk. Of immense investments over decades. Dezde tinan 2016, Austrália selesiona konstrutór Fransa hanesan nia konkorrente preferidu ba armada submarinu hodi halakon konkorrente husi Japaun no Alemaña. Antes ne'e parte rua adia kontratu finál hafoin relatu husi média doméstika kona-ba avansamentu kustu no atrazu iha produsaun. Submarinu foun Austrália 12 iha hela sentru planu hodi haluan signifikativamente Forsa Armada atu proteje interese estratéjiku no komersiál iha rejiaun Ázia Pasífiku. Submarinu foun dahuluk programadu sei entrega iha inísiu tinan 2030 no naviu finál durante dékada 2050. Ema na'in 17 mate hafoin akontese inséndiu iha otél ida iha kapitál Nova Delhi, Índia. Tuir informasaun husi bombeirus Índia katak, inséndiu akontese iha otél ida ne'ebé lokaliza iha munisípiu komersiál Karol Bagh, Nova Delhi, Índia, hodi rezulta ema na'in 17 mate. Tuir informasaun husi India Express katak, akontesimentu ne'e mosu bainhira realiza serimónia kazamentu iha otél refere. Vise-xefe bombeirus informa bainhira akontese inséndiu ne'e, maioria vítima toba hela no iha ema na'in 35 mak konsege halai sai. 45 room है और जो main problem थी यहाँ पे Otél ne'e iha kuartu hamutuk 45. Problema prinsipál ne'ebé iha mak painel madeira iha korredór. Tanba ai-han maka'as no korredór ne'ebé ema bele halai sai husi fatin ne'e blokeia hotu. Entaun balun la konsege sai no sira balun mak tenke hasai husi janela. निकाला गया। कुछ कूदे भी हैं, दो भी कूदे भी हैं। Inséndiu ne'e hamosu dúvida kona-ba padraun seguransa iha otél ekonómiku tanba la iha kontrolu. Tuir autoridade Nova Delhi katak frekuentemente pasa revista hodi sosializa kódigu konstrusaun, medida seguransa kontra inséndiu no prosedimentu evakuasaun, maibé medida sira-ne'e falla implementa iha sidade ne'ebé iha populasaun millaun 18 resin. Iha semana kotuk akontese mós inséndiu iha ospitál ida iha Nova Delhi, maibé la iha ema ruma mak hetan kanek no mate. Hafoin akontesimentu refere, ekipa resgate to'o kedan iha fatin hodi evakua vítima sira ba fatin seguru no mate-isin ba ospitál, aleinde ne'e hodi hamate mós ahi iha otél refere. Tribunál España halo julgamentu dahuluk ba líder polítiku Kataluña na'in 12. Julgamentu hasoru líder polítiku na'in 12 husi rejiaun Kataluña ne'e realiza iha Madrid. Iha julgamentu dahuluk ne'e, tribunál akuza líder hirak ne'ebé nu'udar rebelde kontra Estadu, utiliza fundu públiku ba interese privadu hodi deklara independénsia Kataluña. Maibé advogadu defeza na'in-rua hateten, autodeterminasaun ne'e nu'udar sinónimu husi dame, la'ós kestaun funu. No hay ninguna ley, ni internacional ni de la Unión Europea, que impida la cese. La iha lei internasionál konstitusionál ka Uniaun Europeia ne'ebé impede sesaun entidade sub-estaduál. Ida-ne'e la eziste. Ita sei la haree ida-ne'e iha ne'ebé de'it. Ita sei mantein prosesu autodeterminasaun. Ida-ne'e sinónimu husi dame la'ós funu. Ida-ne'e prinsípiu demokrátiku no konseitu seluk ne'ebé interesante. Ami kontinua repete ida-ne'e. Tenke halo no saida mak tribunál sei halo bainhira ami husu ba nia atu fó fali responsabilidade hodi hakotu konflitu ne'e ba podér polítiku. Le pedimos, ¿no?, que es que devuelva la responsabilidad a los poderes políticos de la solución de este conflicto. Advogadu defeza ne'e kontinua argumenta katak sistematikamente tribunál viola kliente nia direitu, tan ne'e sira komplikadu atu halo preparasaun defeza ne'ebé sólida. Ho julgamentu ne'e hamosu tensaun entre apoiantes ne'ebé husu atu ezije independénsia Kataluña no opozitór ne'ebé husu atu España kontinua unidu. Akuzadu sei hetan kondenasaun pena prizaun tinan 25, bainhira iha provas ne'ebé hatudu katak sira komete krime duni. Líder partidu opozisaun Trabalhista Británika akuza Primeira-Ministra Theresa May fó presaun ba deputadu hodi fó votus apoiu ba akordu Brexit ho Uniaun Europeia. Líder partidu opozisaun Británika, Jeremy Corbyn, hato'o lia hirak ne'e hafoin partisipa debate no votasaun iha Parlamentu kona-ba akordu Brexit ne'ebé realiza iha Parlamentu Británika. Have they been presented to the European Union? If not, when will they be presented? Bainhira sira aprezenta ba Uniaun Europeia, karik la iha, bainhira mak sira sei aprezenta? Será que nia sei koloka sira-nia uma-fukun ne'e no hodi husu sira-nia aprovasaun? Na verdade, se Señór Prezidente dala ruma Primeira-Ministra foin halo hotu nia tátika reál, hodi hala'o tempu ho esperansa membru deputadu sira iha uma-fukun ne'e, fó presaun hodi apoiu akordu ida ne'ebé profundamente falla. Señór Portavós, ida-ne'e hanesan aktu irresponsavel. Ami enkomenda hodi prepara atu halo votasaun ida ne'ebé signifikativa liu iha semana ida-ne'e. Hafoin Primeira-Ministra promete ona katak atu garante mudansa legalizada signifikativa iha rekuo no ida-ne'e la akontese. Agora Primeira-Ministra mai antes iha Parlamentu ho deskulpa no atrazu liu. Iha nia deklarasaun, Primeira-Ministra falla hodi responde to'o pergunta ne'ebé bázika liu, katak progresu ne'ebé nia halo hodi identifika no dezenvolve arranju alternativu sira. What progress has she made on identifying and working up the alternative arrangements? Iha fatin hanesan hatán ba líder opozisaun nia preokupasaun kona-ba diminuisaun oras, Primeira-Ministra Theresa hateten lae no nia hakarak rezolve akordu. He talked about running down the clock. No. Nia ko'alia kona-ba atu hamenus relójiu, lae. Ha'u hakarak rezolve kestaun ne'e molok tama Natál. Ha'u hakarak halo akordu ida, ha'u lori fila fali akordu ida-ne'e molok Natál. Obviamente, ha'u hakarak haree akordu ne'e bele pasa iha uma-fukun hodi hetan apoiu husi membru deputadu sira hotu, husi ha'u-nia partidu rasik, inklui ita-nia parseiru konfiansa sira. Maibé realmente interese Parlamentu ida-ne'e no iha interese hodi lori lejizlasaun adianta, wainhira votu forte ida husi membru hotu iha uma-fukun relasiona ho kestaun ida-ne'e. Strong vote from across the whole House in relation to this issue. Iha semana ne'e, Primeira-Ministra Theresa May informa katak nia hakarak deputadu sira husi parte hotu atu fó apoiu ba akordu Brexit, ne'ebé nesesidade atu aprova lejizlasaun hodi prepara saida Grã-Bretaña husi Uniaun Europeia, ne'ebé sei akontese iha loron 29 fulan Marsu tinan ne'e. Manifestante Arjentina rihun resin halo protestu hodi husu ba Prezidente Mauricio Macri hakotu subsídiu públiku tanba taxa dezempregu iha nasaun ne'e kontinua aumenta. Manifestante rihun 10 resin invade estrada prinsipál iha Buenos Aires no marsa hodi protesta kontra altu dezempregu no kontra polítika husi líder sentru-direita Arjentina, Mauricio Macri, inklui husu atu hakotu subsídiu públiku. Nuestro pueblo no solamente no quiere este acuerdo. Ami-nia povu la konkorda ho akordu ne'e ho Fundu Monetáriu Internasionál, ami hakarak kansela. Ami iha projetu no proposta husi polítika governamentál ne'ebé inklui nesesidade povu Arjentina. Ami konsentra no mobiliza iha ne'e kontra polítika no akonsella organizasaun sira ohin loron iha ne'e. Iha tinan kotuk, ami organiza greve nasionál no medida ne'e mak ohin loron sai medida ne'ebé iha vigór iha loron 26 fulan ne'e, sei mosu greve nasionál foun. Medida de fuerza, el 26 de febrero van a alumbrar un nuevo paro nacional. Povu arjentinu ne'ebé luta ba inflasaun alta no resesaun ne'ebé atinje ba konta bee, ahi no akesidór relasiona ho medida ne'ebé Macri foti hodi hamenus gastus governu. Korte sira-ne'e mai husi akordu ida ho Fundu Monetáriu Internasionál atu halakon défisit fiskál primáriu Arjentina to'o finál tinan ne'e. Protestu ne'e sempre akontese iha Arjentina, iha ne'ebé sindikatu sira luta ba aumentu saláriu, tanba nesesidade konsumu kontinua aumenta. Iha tinan kotuk Arjentina enfrenta inflasaun ho pursentu 47.6, aas liu tinan 27 liubá. Prezidente Xile Sebastián Piñera hateten, governu lakon dolar millaun 90 relasiona ho tempestade ne'ebé akontese iha fim de semana ne'e. Tempestade ne'ebé akontese iha Xile no Peru kontinua provoka udan boot no rai monu, inklui mota boot hodi sobu komunidade nia uma. Hafoin udan para, komunidade iha rejiaun Atacama no área Iquique iha Xile hahú hamoos fali sira-nia hela-fatin ne'ebé nakonu ho bee, inklui tahu. Inundasaun ne'e estraga estrada públiku no kansela mós produsaun susubeen. Relasiona ho inundasaun ne'e, Prezidente Xile Sebastián Piñera hateten, prejuízu avaliadu kuaze dolar amerikanu millaun 90. Hemos estimado los daños en las tres regiones del norte. Ami halo estimasaun ba sasán ou materiál sira ne'ebé hetan estragus iha área rejiaun tolu ne'e iha parte norte, kauza husi inundasaun no akontese mota boot, aleinde ne'e, tanba tempu invernu iha planaltu, pezu kuaze besik billaun 60 ka dolar amerikanu 90. Klaru katak ida-ne'e seidauk hotu, tanba tuir previzaun sei akontese udan iha semana ne'e, maibé estimasaun ba loron ida-ne'e mak pezu billaun 60. Esta semana. Pero la estimación hasta el día de hoy son 60 mil millones de pesos. Aleinde Xile, tempestade ne'e akontese mós iha nasaun viziñu hanesan Peru, tanba ne'e Prezidente Peru Martín Vizcarra hateten, tempestade ne'e rezulta ema na'in 10 mate no propriedade públiku no privadu barak mak hetan estragus. Tenemos por incremento de quebradas y aumento de ríos. Ami iha ona aumentu ida iha kórregu no mota. Ema na'in 10 mak mate, saida mak lamenta tebes, mak ami iha ema ne'ebé afetadu husi tempestade ne'e, kuaze hamutuk na'in 8000. No na'in 1800 seluk mak lakon sira-nia hela-fatin, inklui destrui estrada, ponte, uma, sentru saúde, delegasia polísia no instituisaun edukasionál balun. De centro de salud, de comisaría, como también algunas instituciones educativas. Aleinde komunidade nia uma, tempestade ne'e estraga mós fasilidade no propriedade públiku, hanesan estrada, ponte, sentru saúde, postu polísia no instituisaun sira seluk. Líder Koreia Norte, Kim Jong-un, partisipa serimónia selebrasaun aniversáriu Ezérsitu Populár Koreia ba dala 71. 모든 승리와 영광의 기치이신 Líder norte-koreanu Kim Jong-un halo enkontru ida ho militár no konsertu hodi selebra aniversáriu ba fundasaun Ezérsitu Estadu. Imajen ne'ebé transmite husi televizaun estatál KRT Koreia Norte hatudu Kim halo vizita ba Ministériu Forsa Armada Populár hodi halo diskursu iha aniversáriu Ezérsitu Populár Koreia ba dala 71. Kim iha nia diskursu ne'ebé publika iha KRT sita katak líder koreanu ne'e hateten determinasaun no vontade atu halo roteiru foun ba konstrusaun nasaun poderoza sosialista iha Península Koreia. Iha vídeo ne'e mós hatudu katak Kim akompaña husi nia espoza Ri Sol Ju hamutuk ho altu funsionáriu ba asiste mós show husi State Marriage Tour no bankete. Antes ne'e, Prezidente Estadus Unidus Donald Trump hateten nia sei halo reuniaun ho Kim iha loron 27 no loron 28 fulan ne'e, tuir ajenda ne'ebé sei realiza iha Hanoi, kapitál Vietnam. Delegadu 4000 resin husi nasaun 140 partisipa Kúpula Governu Mundiál kona-ba alterasaun klimátika ne'ebé realiza iha Dubai. Sesaun Kúpula Governu Mundiál ba dala hitu ne'e hala'o abertura iha loron 10 fulan ne'e iha Dubai, Emiradus Árabes Unidus. Kúpula Mundiál ne'e partisipa husi delegadu 4000 ne'ebé reprezenta husi nasaun 140, inklui rejiaun no organizasaun internasionál. Semináriu ne'e sei fó prioridade liu ba alterasaun klimátika, melloria inovadora iha governasaun globál, aplikasaun intelijénsia artifisiál no oinsá siénsia no teknolojia muda futuru umanidade, ho objetivu atu prevee orientasaun dezenvolvimentu iha área sosiedade umana no esforsu hodi hadi'a bem-estar umana. Kúpula refere hahú ho diskursu husi Ministru Asuntu Gabinete no Futuru, Mohammad Abdullah Al Gergawi, no fundadór i prezidente ezekutivu Fórum Ekonómiku Mundiál, Klaus Schwab. Tuir fundadór no prezidente ezekutivu Fórum Ekonómiku Mundiál, Klaus Schwab, katak mudansa ne'ebé lalais no komplikadu nakonu ho inserteza ne'ebé lori husi revolusaun industriál dahaat, importante hodi konstrui konfiansa iha sistema globál. Durante diskursu abertura Kúpula Mundiál ne'e, fundadór no prezidente ezekutivu Fórum Ekonómiku Mundiál husu atu organiza globalizasaun sustentável no inkluziva hodi enfrenta risku no dezafiu. Kúpula refere hala'o durante loron tolu sei realiza Fórum 16 no workshop 200 ho partisipante hamutuk 600 ne'ebé mai husi nasaun hotu iha mundu atu hato'o sira-nia asuntu. Kúpula ne'e mós sei publika relatóriu 20 ne'ebé kompletu ho dadus no estudus ne'ebé sai hanesan referénsia hodi foti desizaun no autoridade formula estratéjia futura. Muzeu dezertu ida iha Kénia halo espozisaun tradisaun lokál hodi defende eransa kulturál. Muzeu Dezertu Loyangalani iha Kénia Norte, ne'ebé konsidera hanesan úniku muzeu iha Leste Áfrika, ne'ebé serve atu prezerva kultura, tradisaun lokál no artefanatu esensiál. Muzeu refere lokaliza kuaze kilómetru 700 husi kapitál Nairobi, ne'ebé konsidera hanesan rikusoin ne'ebé sura iha área dezertu, entre tasi Jade no Lagoa Turkana. Muzeu ne'e rasik remodela husi Muzeu Nasionál Kénia no inaugura iha tinan 2007. Artigu ne'ebé haloot iha muzeu ne'e hanesan omenajen ida ba tempu antigu, iha ne'ebé abitantes lokál bele hatene no relembra sira-nia orijen. Muzeu refere harii ho modelu meiu sírkulu, hanesan uma tradisionál lokál, ne'ebé halibur artigu oioin hodi hatudu kultura no tradisaun komunidade ne'ebé hela iha Loyangalani, ne'ebé tuir dalen Samburu signifika katak fatin ne'ebé nakonu ho ai-horis. Nia muzeu proteje ka abriga istória husi komunidade neen no sasán importante sira-ne'e tau hotu iha ne'e. Is kept here in the museum. Kultura ne'ebé aprezenta iha muzeu ne'e hanesan kultura El Molo, Rendille, Samburu, Turkana, Daasanach, inklui ema Somália. Artigu ne'ebé tau iha muzeu ne'e mak hanesan ferramenta ne'ebé halo husi ai, metálika, arma, mobiliáriu doméstiku, roupa tradisionál, ferramenta ne'ebé tara ba animál hanesan sinu ne'ebé halo husi ai, inklui fotografia antigu husi komunidade ne'ebé hela iha rejiaun ne'e. Muzeu ne'e funsiona prinsipalmente husi taxa ne'ebé aplika ba vizitante sira ne'ebé hela iha kampu, independente muzeu konta ho riku tradisaun kulturál ne'ebé alimentada husi interasaun entre grupu étniku ne'ebé diferente. International and local tourists. Turista internasionál no nasionál mai husi haree saida mak ami tau iha ne'e, sira tenke selu taxa mak bele tama, ho osan ne'e bele ajuda muzeu ne'e. Helps the museum. Bainhira muzeu ne'e sei eziste, komunidade lokál bele sente seguru ho hanoin ne'ebé hakmatek katak sira-nia istória sei kontinua nafatin, maske iha loron ida sira sei la hela ona iha mundu ne'e. Ita kontinua notísia desportiva. Dortmund rende ho skor 3-0 hasoru Tottenham Hotspur iha oitavu finál Liga Champions. Dortmund ne'ebé sai hanesan ekipa vizitante ba estádiu Wembley iha kuarta ne'e tenke rende ho skor 3-0 hasoru Tottenham Hotspur iha kontinuasaun oitavu finál jogu Liga Champions. Tékniku Tottenham, Mauricio Pochettino, orgullu ho aprezentasaun jogu ne'ebé ekipa hatudu kontra Borussia Dortmund iha oitavu finál Liga Champions, liuliu iha segunda parte. Yes, I think first half was Klaru, ba ha'u sente feliz. Ha'u hakarak fó parabéns ba ha'u-nia jogadór sira dala ida tan. Enerjia no esforsu ne'ebé boot ba ha'u, ida-ne'e primeira etapa. Primeira parte jogu, klaru katak rezultadu 3-0 ne'e di'ak tebes. Maibé karik ita-boot sira iha ekipa ida hanesan Borussia Dortmund, ita-boot sira tenke respeita, no ami sei ba Dortmund ho ideia atu manán. And I think after fixing some problem, show Nune'e tékniku Borussia Dortmund, Lucien Favre, hateten fallansu ne'ebé ekipa komete hodi lakon ho Tottenham tanba la kontrola bola ho di'ak iha jogu segunda parte. Wir haben gut gespielt in der ersten Halbzeit. Wir haben ein paar Torchancen gehabt. Sie haben Hanesan ita-boot sira hatete, ami joga di'ak iha primeira parte. Ami iha oportunidade balu no ami halo defeza ho di'ak tebes no halo jogu ba oin. No segundu tempu ami deziste. Ami la devia joga. Ita tenke avansa duké joga iha kotuk. Wainhira ami lakon bola no ida-ne'e mak sira halo. Halo kruza diretamente ne'ebé tama iha baliza kotuk. Infelizmente ida-ne'e hanesan prezente ida. Das war das, sie wollten, und die Flanke kommt sofort, Tor 1:0. Und das ist dann leider ein Geschenk. Golu tolu Tottenham ne'ebé oferese Son Heung-min iha minutu 47, Jan Vertonghen iha minutu 83, no Fernando Llorente iha minutu 66. Ho rezultadu ne'e, Dortmund ne'ebé konsidera nu'udar ekipa reprezentante Alemaña tenke fila ho liman mamuk. Enkuantu segunda ronda entre ekipa rua iha oitavu finál Liga Champions sei hala'o iha Estádiu Dortmund iha loron 5 fulan Marsu. Boksista Anthony Joshua anunsia sei luta kontra Jarrell Miller iha loron 1 fulan Juñu tinan ne'e iha Nova York, Estadus Unidus. Kampeaun mundiál kategoria klase pezu pezadu husi Británika, Anthony Joshua, anunsia katak iha inísiu fulan Jullu tinan ne'e nia sei luta kontra boksista Estadus Unidus, Jarrell Miller, iha Nova York. Joshua anunsia kestaun ne'e iha loron 13 fulan ne'e iha fatin deskoñesidu balun iha Reinu Unidu. Boksista británika ne'ebé nunka lakon iha kompetisaun bokse ho kategoria klase todan ne'e mós promete sei defende nia títulu ne'e iha Nova York. You know, Wembley is so close to my heart. It's a great spot. It's a great location. I fought in Iha loron 1 fulan Juñu ha'u sei bá MSG, habadak ba Madison Square Garden, New York, e Big Apple. Ha'u iha ne'ebá hodi kompete ho Jarrell Miller iha klase todan. Ha'u sei defende ha'u-nia títulu sira iha New York. Division was the undisputed championship of the world. Myself and Deontay Wilder. Antes ne'e Joshua susesu konkista sintu ho títulu WBO mundiál iha Estádiu Principality Wales, hafoin halakon boksista Joseph Parker husi Nova Zelándia. Joshua iha rekorde profisionál ho vitória 22, inklui manán KO 21, no seidauk lakon iha kompetisaun profisionál. Ida-ne'e mak rohan husi programa Mundu ho Tetun, ita hasoru malu fila fali iha edisaun tuirmai, i adeus.